omwanchwa omotegereri na uyu turigeretie twagokire gukwarigania somoroberi bweri tukoria rero na kubwa mono ni go tutagete kurigereria lesson yeye ni ya 12 ekero tuguchigokora ekwata nige wate lesson 13 igo bono ne ya kabere guchigokora ase kwate ye ne lesson ye yabere ke gukwanira igoro ye gitabu ya Daniel na kubwa mono ritukoria rero tutagete kuminyoke ya mase muika ase gitabu ya Daniel 11 lakini egenteke nene tugukwanira ngeria nga kurwa irianyi guchisugusu gochia ase omochioria gose enseria enyansu ninde no morisio nduma kurwa gaiga ase studio chitori tukoria rero mosiko nduma tigankwariga ni morisio bwirire buye bwakire bwirire mbiya mono kegima abantu abange go bakumetinga nkieke tugale gukwanira ase lesson yeye na kubwa mone gento ndachakere ngeringa omochio yani beautiful land omochio koroga na buya ense erenyansu ekienyekia na bota gutora chakera buto nkieke ba gukwanira ase lesson yeye tukoria rero lesson yeye tukoria rero ni gekare gukwanira igoro ya egetabu ya Daniel 11 na egetabu ekeiga kubwatikana na omoreke bwerese nini ga kwamba gutworoki nga nige bwate ki order kogenda kubwatikana muna twachagite lesson na goikaiga stwa ikiri igo asobori kibwerese ni yebwiri tuko ya rero nige kuri kwamba kubwikani kwa nga nige bwikaine Daniel 2 twachakirete na bo igo bwikane Daniel sana na 2 na isana 3 na bo igo Daniel kianda na kere ogosomoko nigo kubwate kinga kicho kworokia wa kinga kicho mwaerio korende na ogokorera kwa kira chapter ye bitabu ebimuna nabatebirie nigoge kworokia ogokoro kuya happy ending he abantu mayitemba taite kumanyanga ekera mangana achakire amontaga daga ngekero guchaka bobe na bogukora bobe gusukore bya lakini ngebwate happy ending ya mangana gusegeta igo morikyo bwerese ni natana ntebinte biga agatworo kinga Daniel 2 na Daniel sana na 2 ekerego chigokora nige ko kworokia igoro ya ogocha kwa Mesaya guse kwa masi na masi oyo Kristo bono kinga kiekyo lesson ya roya ma oturo kinga okuna ko kwarigania we oborwoti bwa ogoja kwa masia abo igo isana esa tunakianda ya roya manya gukorokia igoro ya ogochena kwa sanctuary ikongake ogochena gwekaru igo asegetabu ekegia Daniel 11 una togo chiko keorokia siri tukoria rero nige gotworokia about binto amaruoti angatatu na amaruoti yaiga yego tworokiere igoro ya amaruoti ba Pasha nere korokunga medo Pasha na boy go ya tworokia oborwoti bwa Artaxerxes na boy go erwe tworoki oborwoti bwa Greece obwa rekora wano mora yore korokunga Alexander the Great na boy go yaro yamanya kogenda kero kogenda se kifungo kia 20 na wika 45 yaro yamanya gukorokinga oborwoti nande bwa rego chiko cha bokorokunga Papa Rom okay igo kero to kogenda resini ikogenda maybe omorisha awtara agenda egento ngelinga bona twachakire koligereria maruoti ayo montare bolinga itoko ya Russia amaroro nare Daniel ya ora tuwara gatatu odenga three visions na enengaki etangani yoko gamba kwa omuruoti Belshazzar mwako yo mutangani muna litwegera na boigo ogoika omwako gatatu wo muruoti Cyrus na kira maroro igo koligereria nga kero korora buno kororo gutangani ogwa kabere igo kwabwata mo details kubukorio gutangani no kwa gatatu gogo sona koroko kwa erero mono gochime kubwa kori gwa kabere igo kero korora igo kwarenge kwabwata details chinyinge gosoko kwa erero mono gochime kubwa korio gutangani kori waetana bono asinga kiya maroraya ni igo akoerera the experience of God's people in each moment of the history yani obumanyinda atebenga
igo omwanchani egento to kwanera omorisia gankeringa kera maroro na bwate ense to tebenga experience abantu banyasaye bagwata experience kera moment of history una goro okonyora nga abantu ingakiya buna wachaka na Persia abantu banyasaye bagwata guchandika gite amangana bunayo bono okero kende to isoko manya amangana ya buna wachaka Daniel 11 na boliro lituranyare kwegera each vision kirokorora ko bwaye rinde to manya nga Persia ninge gukwanira bono toire buna wate omorishe uchense bone gento nkerianga keroko soma se gitabu ikigia Daniel 11 nganonya no mori kie kera cha gitiko kirika ni gako kotebia ngani kontete ni gona achakire kotebia na ayare ngo chikokotebia na mangana yekene na aya yekene agotebia na raria egento kirorore kero kurigiria siri tukoria Jumapili nigeko kotebia nga ekene kiria morikio yako kotebia nga amangana nyasaye tanako gosa goikirana mune meroberio ya nyasaye korete mune ikerente na boigo yaro yamanya gotuoroki nga amangana yo gako koreka gesonga bagoteba nga all events shown to Daniel occurred just as said. Wow. Muna bia kera ringana ligaikirana muna liatebetu nyasaye nero motongi na ende nero goikirania bono mono yaro yamanya gotuoroki nga nyasaye nere omoruoti na omoruoti bwabaruoti and nero kobeka baruoti na ende nero korusia baruoti bono yaro yamanya gotuoroki ereseni nga kinga kinkiare ngi cyumuruoti orikoro ku nga Cyrus oino mwaka 530 BC na boy gwa baruoti mbare bakito batatu korwabo moruoti oriko runga Cambyses orokete akagamba ko mwaka 530 na goika 522 BC na hande paka maya gocha moruoti ondo renge bakumuruka nga Forest Damis nero monto yakagamba mwaka 522 BC na boy gomoruoti akamaya gochore ko kunga Darius orenge ko kunga Darius yo mutangani Darius yo mutangani ogambete mwaka 522 oika 486 BC boy gomoruoti naro chete bono okane Muruti ukane uriko nga success oya se vitao bia Ezra na Esther bikumuruka bona asero yes omo asuero ono korwa asomoruoti oyo oyuboro kiria se kitabu gia Esther eyemo ekefungo egetangani goika giagatana na kabere muruoti na gitaroro oyo renge koroku nga Alexander the Great boro kiria se kitabu gia Daniel 11 ekefungo gia kabere goike gia kane akauro kigwana ase kefungo isana sato ekefungo kia gatatu na goika ekianane igo amaruoti ayi munachete gocha ne raine yaye enjira nere yare ko geranya sari ko yabekabo egera achiche orokia bantu baye igoro ya plan kiaye ne meroberi yaye munego ikerana na kinga kikiria ayibekerete oburuoti wa kwanire obuno wa Persia asoburuoti boli wa Persia buno morisho wacha kabuya ndayete kwira na seke bungo gari wa so Daniel yeri komina meke bungo ya kaberi ko maino sono nyo so meke gusi igego tebanga bono koko tebia inde ayare ayekene nama abaruoti bande batato na baoroke asense ya yemi na endo moruoti okane na oroke ni garabe omonda kubwa abo batato bons ekerara nyore chinguru goetrase obonda bwaye nasegete bonsi bagende korwania oboruoti Wabagiriki. Okay. Ono oboruoti obotangani no bwabaye mitu akwanire obokoro ku Persia. Yes. Na bwabaye tumana ko gendo bwakabira abagiriki. Lakini totaragenda oboruoti obwabaye obotangani igo
omumalaika Gabriel akomoroki Daniel igakomoteinga na kinya sai by the way ogenda mpaka toira na maegari asiri tu asome Jumelia 10 elinde ochakere kemu 13 mpaka 20 mpaka tojike munge getangani igakohereranga ninki kiarete na ninki kiari kubwati bono kurwa bwoma na goteba bono ngana ki abaruoti batatu mbajije asoburuoti obobwa abayemi three kings muna kweresa litanga ni kwama na goteba igoro yo muruoti yo ko Cyrus no yonde Cambyses no Smedis na Dario agachikokora abo bono oburuoti obwa kane bwa Texas yolio gwateba aswero kwano wasigitabu Ezra na Ezra igokorigereria nga aseke bunge kigia kabere kierera akaewo kobwa kwarorira abunga Dario agotema komnyokyo buruti bwa Bagiriki kiera no gwakorera nga baminyoke bachikomnyokyo buruti bwa Bagiriki elinde baminyoke abuna bono Dario na atemete lakini akabwa marathon na boigo ekero sexa aminyoka mpaka Athens era akabu bono enjira Nyasaye entotenga enjira abaruoti abakoretwa igere parallel na mangana umubani Amosi abegete asegetabu kiamosi ekiagera asegetabu kiamosi asobobani obo Nyasaye igakwa bere bibe aragatatu byamaruoti obyoboruoti obo korende omana wegeke begiakane bono gekumere kine gesakwe kiasenje kebegiakane na kigekogera bono togocha gosoma bono ngana ki oboruoti obwa ba yemi bono bwerire nkominyoka bari boneke bungo gya kabere gya kora bachikomnyokia nsemo ya Bagiriki ngaki kwaegerete nseme ya Bagiriki Greece ntaragenda sabu goro ya Bagiriki oyo totegerete ande na baraboringa bayiri ya nyimbarabi nabasu kusumbarabi bono umoriki bwerese niyeye nabegete biya agatworokinga abakororgana ase north yere irianyi nige koro ku Syria north nere ye north to Israel bono naenda karwa kama otworokinga oborwoti obokororgana in the south yani sugusu ige koro kwa Egypt wase Misri igere south of Israel yani sugusu ya Israel igo engakinere gochiko ikabone kero oborwoti bwa Alexander the Great bokoera the demise bogokwa bono kero bogochiko kwa egachie kareta egaika division bono goso okobageka bagatanana Greek kingdom ekabageka ekaba inye obe yarenge ibere kyoko bageka kori kikagenda irianyi na ibere kigacha sugusu na by the way irianyi ne yare koro kunga Seleucus yere yarenge Syria na yachete mate gose sugusu ne yare koro Potemi eri gotoka Misri bono ngakinere yegete naende kiembaye kyonsi gose kyobugambia amagambia ya achieta akaba united yani okobwatana north na south kigacha kobwatana kero kiacha kobwatana ase mugano bwense lakini akero gosoma ase kitabu ya Daniel 11 kefungo gya sita gente kinge chieti ko hold obe amen it never engecheti ko irabegeka ngecheti ko irameri bono ogotaire meri egento nkerige gotworokinga no nyanya sae krare ko bange binto byaya ni gare ko bibanga no muroberio why didn't hold Biblia kero gosoma se kitabu ya Daniel 11 kefungo kia gatano pako komina kane yokoranga Nyasaye ne romanyete ayarbosia ntumwanya abantu ntumanyete kende bono ogotaba koria ogota hold kori kwa kingdom mwechi Nyasaye okorete ne romanyete Nyasaye omanyete bono mbiya mono asike bunge kia gatatu ngokwanerere ringana gete kero kendo rasome mana kurwororo timaiti osoko ngeye kegusi mbwate nege Swahili ekebunge kia gatatu ase 11 mongo tebere ngana ki
elio omuruoti orene chinguru chinene na uruki abe okogamba no kobwoko nene na akore buna anchite ro monyene tali buna nyasa anchite akore buna anchite monyene igo ase gitabu ke kebunge ke kia gatatu egaro kwarigererie kebunge ke kia gatatu wono oburuoti twachakire no bobua bagiriki na chinse monjire kenyamoro togoro nga Hellenic states chikabeka namo buna kweresire bagatebanga bono tutagete komnyoki sexas tunyaye kumomnyoki kweli elinde tomubue lakini agarongo soma historia ngonde binga uburuoti obwa bagiriki bukabobo kon bukaba strong nation elinde uburuoti bolibwa ba yemitwa soma litangani bukababwa ekiagara tousiko bwatania uburuoti bwa ba yemi bwate batetinga mo binyoke bochikurwania bagiriki elinde babagwe maminja yoko gani kwabo bakaminyoka bakarwania abagiriki abagiriki bakabatitora bakababwa ekero bababwa abagiriki bakahamba emyaka 150 nyuma ya yoko babwo igo egento gya kabene ndakwana kero kendo taragenda abo egento gya kabene ndakwana igoro ya Philip o Macedon oyo oretete ochitaka so okugamba Philip ekera so okugamba Macedoni o Macedon akareta abagiriki n'aba Macedoniamo elinde bakachaka bono kugamba babwato bwamo omushintoye omwana oye okuru Alexander wate Alexander the Great agachaka nere kugamba so mwaka 334 BC nalia chagete kugamba na oinyolenga konyora chinga kiecho konyora obwiro oburuoti bwonsi bwaba yemi obukuru kupashi kenyamolero ase omwaka 323 BC yesa atara iburwa omoshiko yagakwa ekerakwa noga bono ukobakana ukogocho gochira ono oburuoti bwa the empire ekabakana koba amaruotiane obo mona bwa the Seleucid empire the Ptolemaic kingdom, the Greco-Bactrian kingdom, yorende korokunga Cassander na boigo and the Indo-Greek kingdom korokunga Lysimachus. Igaso bwenge nelinga na ki ekera Alexander the Great okumirike gima abuga oburuti bwa bayemi baretiro oburuti amo babwatanirie obwa Macedonia na boigo nobo bwa bayudani baba bekire no bwa bagiriki baba bekiramo omosko yokure oburuti bukabagekana harakane nekero bwa baganaragane bono okororanga nonye no kubekana kuri kwa bamo nkware gocho gukora kindi igobona bwa gore angelinga omugano bwense God is in control amangana akorekana asense nyasaho yamanyite ngano nabo esenjari etaraika konyoanya saha ohorokeiria babani ohorokeiria basomba baje barori kuware igona gitoko tenga no ene kegende ete bono iga nyasa omanyete and is in control ikiaira na manyitinga after this ningi kego chikubwati tingo manya ose komenta kwengena egento kende tokorigereria se resen neringa oise korigereria se getabu ya Daniel buno tokorigereria igo kwamba koranga mapema nyasaye ni gakori gikoruki warning gote amara gukurera abantu mapema amangana aye ekenga kakebe ekenga kakebe kigokogera nyasaye kuna okore bintu binga munebi ata agotige bintu bibe bikera abantu kera abantu barigeretinga ya kiabeire why akona goto warning encheye ereseni yane ga nige gotebanga ebintu binga munebi ga nyasaye ni gakobeka ebintu ebiga egera abantu baye baike kumanya mapema na batware preparation of what is going to happen tiba baise gochiko kobasakano yani tenyarekana nga baikeru mu basokano tokego chiko baikera mu basokano na chiwarning chinga munechi ni ebintu nyasaye namanyete na ebintu bigo chiko affect his own people so the Lord announces beforehand the many challenges that his people will face in the years to come. Mumanya mapema mora amanya mapema ngeke kanga kep andi akakero gosoma sekitabu kya amene bitabu bya byobani na bokoranga kaekenkebe togesiereri nyasaye ero la koire kentuki warning mapema bono omorisia
kwate nga Nyasaye inkoro kiara mangana ya mapema chinga kichitara ikano nekero chisegi chigocha Nyasaye te anga mocho kurwandi wabona tu asomire ninki gyako gara Nyasaye koro kia mangana ya mapema guchia sabantu nyiga korwa mangana ya mapema na kinago te biritangani yakora aru kwa ni ngritangani egento kende gya kabere na ebere se ni ane gonte binga Nyasaye no monto bwemegano Nyasaye no bwemegano bono Nyasaye munaro bwemegano igo okorora this prophetic word eko far field because eko predicted yani muna ya better predicted yaro ya chikokorekana igonga the God who predicts the things that are going to happen kingdoms fight each other in the God who knows is the God who knows the future Nyasaye no monto manyete ekerebosia is worthy of our trust and faith. Mbiyamano na rojo muntu ko boli oli online eri boli elio I think ne lesson ya onja abu atega iga asengencho ngangi ko gera muntu na boli ti boli na boli ngangi ko nya sako na kuhoro kelia bantu batebinga ngego choke banyore golioka omukwani omago tebanga inga Kenya mole wango soma eko tenga the reason is simple. This wars affect God's people. Yes. Chisegieki na bantu bamanene bichiguchuike. Abantu banyasa bona tu abere to kwegera gocha mbarekere ke goli mbarekere senjari mbarekere kiare. Omuntu nabago tanga abantu bono America ya sarikire mbali ko sasima kanisa ya sikuru ensengima abantu basarikire kinya saha na bwata abantu bakere ke goli. Igeri so Nyasaye kona goteberia abantu baya beforehand na sengenchonga abantu banyasaye mbarororokere kiare na mangana yangu kunara abantu banyasaye ekerese giye ko rwano turi gocha gotebanga ayo kirete nyomba nga mangana mbiyare no na yo muntu nyasaye na wa affected una wono totebenga omufano buno burwiro bo amangana yagenda tabona yo una to kwana igachikanisa chinyinge chisiegete bantu mbali ko ngenda kanisa igo una mangana ya wa affect ya bantu bonshi na banyasaye no bali gatia igo Nyasaye igago tebia bantu mapema mangana ya singi jonata yeto ko baina kelingere ingana lia nelia kene na boigo na manyite bintu in advance na at the same time igata kita bantu baye bearigani okwarigani gwoka tari okwarigani gwoka ande igago korabo asengencho God can direct our lives if we allow him to do so. Then onye to kumwanchira you know what then this a big God. He tells you Bema this is going to happen na this is going to happen and it's going to happen this way bono oisoko mobo mobwao ago direct muno tagete muna tagete then you would evade the sword bono lilo Nyasaye go direct the historical event amangana abuna agokora nga kiata nyarire ndi go direct our lives too nekene na bere byaturwa magime kiara Nyasaye oyo kunyara go direct ko amangana akore kana se historical events yito korora na bakunyara go direct your life akora obugima bwao go chia sense moyende kero kinde ingana netu okwaniranga amarutia yakabekekana akaba arakane chi general chi Alexander the Great chigatebanga na injengire getali kiro yo makaire getali kiagera omone no bokure by the way utara kwanira ense meyinde na beko bayiganga omuntu mundaga asirire abantu bali the subject abasumba bali bago mukore omuntu utabwate mwana tabwate abantu bakuira bagotekova si general abantu bawanso kurwanira nanga kiro yo maire getali this is what happens ya so burwotiobo kire general ya Alexander the Great ikaire ense meya tismanye tingana kina de kwalego comment ya ekiagara tu abono burutiko wabagene arakane na bono ngo chituru kwanira aria Rumi and the Prince of the Covenant again to naro cha serese niye nkeringa ekwende oborwotio bwa Mesopotamia na Greek akero bwaikera after ko bagekana koria ekwende nari ajite gaonchoke kaba pagan Rome eyindani eri 11 kefungo 16 karogo soma mpaka 28 na ikinga kina kiekiga bono okwiboru kwa Yesu kogoja kero kinga kiekiga bible ba Yesu
bamoira Bethlehem asenga kiyo omubaro nabo igo ngakie yiga mangana ye taxes ngaki kibango kibango bono kia kinire na ndi kia bono banaringa kie ba introduce bono mangana ye kibango asoire omorwoti orengo ororo ko kunga Augustus akari pressure morwoti oreko rukunga the barriers orengo morwoti motindi tyrant a fire person bono morwoti oyoiga oreko rukunga Yesu Prince of the Covenant agaitwa in Israel ase dekere bono togo cha kitabu kikoro gya Danieli 10 kifungo 22 na kianda 25 na boyo kero wasoma se Mathayo 27 kifungo 33 bono baka nomweye kero yachiko goikera yachiko cha koba Papa Rome oruoti oboye bware ko ruhunga ericho political line ya chete maiga but abantu abaiga babwate trade sinak chimbwa babwate chimbwa kya omorwotio kabeireo their predecessor bono de kinguru kyajete kinyia bono kigaso wataki abantu banyasaye gosama kikanya saye kefungo 30 ya Danieli ye komnema bagaso attacks bono bagaso go defile the sanctuary bagaso ko koreta binto bire mamincha ya makikanya saye abomination of desolation bagaso go persecute go so cyanda abantu banyasaye bono prasife miega chaka ebinte bibe bono bigaso ense kinga kiecho bono ekere binte bibe bono biaso na obobo bwaso ense bona kubwata kana obo bania kororo ase Danieli sano na ibere na Danieli sano na sato ekukoro kinga akagunjara ngare ka kujibote nakagunjara ku bakaruka akagunjara akake bono the little horn otaraenda abu kiara no ntagire to bwatira abu to chakere ninga ni nsome kebunge kiaro mondo na bara abolinga mangana ya bono emoto te mangana ubo bani history mo kuzigo zengai ikebungo giakane na kigiara ya chakanga na kikorende ekero morwoti oyo aranyore chinguru chinene oyo maete pado no litwarenga okwanera Alexander the Great ali kiaro na robwire amana gotebanga oborwoti bwaye mbosareke bwatanane kase chinsemo inye chinse tiboko wa abantu bororerie rwaye tiboko ba no kubwabuna koria erabwate oborwoti bwaye mbotegorwe wae we abantu abao aina ro twakire gosoma gocha ekiagera ya ikire koba bono omotegereri nori otoligeretie twachage oborwoti bwa ba medi obuna bwo yani bwa Yemi na bwa Persia twarwororo twachire nga bachire kurwaninge sagukyo oborwoti bwa abagiriki bababwe abagiriki bababwire igo oborwoti bwa abagiriki bwa Tekrova egento kya gatatu twakwanire neringa oborwoti bwa abagiriki bwabaganire chinsemo inye asense meri ya irianyi kware gukwanira ne ya sugusu ono gano amangana ali agochira ekero bwa baganire nto bwata abantu babere twateba Ptolemies na Seleucids abwara kabire na abo bakwanire kebunge gigiakana twasomire ngambo bagekane kera bwa bagekanire ekenyamorire gotebaiga the king of the north and the king of the south represent different kings and kingdoms until the end of time omana gotenga therefore the identity varies as the event unfold. Initially the king of the south is the dynasty of the Ptolemaic kings ejere Egypt muna wata ense ya Misri and the king of the north is the dynasty of the Seleucid kings ejere aba Assyria ikokuruguraria the south obwa sugusu tobwata aba Misri na kurwaria tobwata aba Assyria bono kwamana gukwanire gento akemungo kya 200 kebo kya 200 ntaraenda 200 ntobwate Imperial Rome
abarumi abo basoirete Imperial Rome ritang'ani kiagera bono oboruoti obonga kibogo chiko burende kemo ge 22 kine gitabu ya Daniel 11 naye kana gosoma na intubu no gotobwatiko ebiria goteba igoro yo moruoti omobo Syria egoteba iga ere nasiri abarwani esegi abange baria baramuchire igo enjire nabwata chinguru ara abasiri kweli kweli bo igo nasiri omugambi uria arakore okobwatana kugotiana nenere enjire nde gagocho kungaira nga tobwaterane riri kwabeire wo playing to his hand okorusioraro ibono na boruti yago chikoba na kigekogera gaiga abantu abange bagokwanwa asoboruti obobwa barumte Roman Empire asi Yesu igwakwana na gegora chinga geji Yesu bono chikale gokwanwa erinde asike bungo kya 20 watebanga no nabo muruoti orarete bangene na sabantu ekyo egokwanirwa onyore na kigekogera census asa umuruoti Augustus Kaisari uri Augustus asugeti census bune bono chinga geji census ekarushwa ekaminyo kigumba kachinse ya mochiria chia Bethlehem na kieko era Yusu wako chikogenda Bethlehem na boyo ikabungo yeshi na moja wakwanda buna ko chikoba a vile person umuntu buna bono a vile thing umuntu bwato bosongo gere yeshi na moja na wagiyabe kabuye ikonga umuntu yakoroka na buno bwato bosongo oyura chikogera nanga no Yesu manyana bambwe umuntu bwato bororo igo asike mu yeshi na mbili ke bono na kitogo soma kyomo eri ni togenderere 22 na kiki twasomire ng'ere na asiria barwani esegi abange igono koro kinganaki omonto nabugusa abantu kweli kweli ababuse ekiagera bono igamba katige Israeli teba a nation anymore ababuse kabisa abarusia sobo ko bwenzi elindo omonto ndamana ko chigocha kebongo ya Daniel 11:29 ekiagera no nata ko bwatera abwase papa Rome buna wachaka kebongo ya 29 Biblia ke usiya teba iga naende asengaki echikire naira negochia asense ya irianyi korende asengaki eyo amangana tako babuya buna yeri tangani igonga naira nabono okorire wabusire chinse mochia sugusu wabusire pi igesa gukyo mu Israeli yasirire bone kereke sagwege yasirire aira negochia ari ase irianyi achikoroshi kubwatana achiko lakini Biblia yatabire ke bungegia 29 nga mangana ta ko bororo buya bunarengi igo litanga ningi wachakera egwate banga egentongero gya korekanire lituka ase lituko ebingwaso ase kabu emana gotebe ke nga the sanctuary is cast down, the daily sacrifices are taken away, and the abomination of desolation comes. Eyi ke Mungu yasara sina moja igono goteba nga ase mbiri oromu eri arenge gari ritangani ya asidire ritangani amangana yonsepi bono ekero gocha konyora ekaru ya Nyasaye nyene eko batagti omuruti oyigo bono oetereirie amangana asarikire ntagete gukorera abugote abangana ki ochiko soma gokonyari bagi getabukia Mathayo 24 kibugo kia gatatu some na Luka 21 gukwanirira amangana aya asobwagare igonga eno gotebanga is an attack against the people of God okono kurwania abantu ba Nyasaye barabwa banyene na kieko gero kurigere ringa none kibungo gia 35 egero kogenda okonyoranga persecution ugo chandu kwa bakristo kwa irete ekero kia 3.5 years engima bagenda yete go chandu abakristo kibungu ya sara ni 63 kia gotebinga abakristo bande bagaitwa some Christians were killed na goko ende kibungu ya sara 64 kia gotebinga and some were delivered abande bagaitwa na abande bagatenga bono bande tere asoko boko kwane igo buruti bolia mbuchiti koba ubujate all igo no gotebanga naki amangana agasareka ekiagera umuruti oyo chete hatebete nganje bono njeno mo Kristo ndogonta geto kubwatania serikali na bakristo tobamo na ande buno togotenga omuntu mbiye bono omuntu mo Kristo agambe ekiagera mo maetenga iso hano basi lakini omuntu yaga potole akora gichimbu buno watebanga more than the predecessor wetani uri orengororo agaita abantu
Kebungu ya Sarasina bi Daniel osanga, but the people who know their God shall be strong and they carry out great exploits. Ngase chinga kichi abantu bamanyite Nyasaye barabu they will carry on amangana na asareke bona rasareke wikabagenderere. Bono ngo introduce kwarenga aganto twakwanire jumeri igoro yakawunjara kali yake gasoete. Andi akabanto abato tegerete na abareja batabanga ereseni ya nigikuri kwamba woboi wasomere kefunge kiyagi ya Daniel 11 kefungo 32 ekikego tabanga abantu banyasaye onde bwensi orate ne buronge na ndo ramanya Nyasaye oikaba makongo na ende karate ni makongo he will carry out the great exploits nganonya no gosari gukolibono gwakire abantu bagendete go chandwa ayebono onye komayet Nyasaye nandi gotinene buronge obo buyinga bakoreke namoche na ereseni yaro yamanya gontebinga kinga kiecho ekero exploits chigenderete igo chikoro ku the darkest days. Oh, okay. Bono kinga kiechi in the darkest days when appearances seem most forbidding. Yani jire jinkong koro kana gokoro kinga mangana onsi achire sugusu binto mbibuya gento yokereseni gontebi twaro kwegena. Have faith in God. Have faith in God. Ni gagendete kokoroseria njira and is doing his will. Doing all things well in behalf of his people. Igonga Nyasaye toraidi na bagendete gutolenda. Igo mondo ndeta tanga Nyasaye otutigiro otutamire. Ndeta baise gotema Nyasaye otutamire. Nyasaye no, he's working something on our behalf. The strength kinguru kirikia kio abo banchete Nyasaye na bagendete ko mokorera will be renewed day by day. Na ndeta comment nti chobo ya sikera rituko. Omorisha na watebire igo ni mete kukwana ngechinga ke chomo helio lakini no watebire nga Nyasaye is working na ndete gukora amangana asinju y'abantu baye tegete go soma 44 erindo totaigoro echinga ke chomo helio ekiagera nonye wateba bo amangana na ari gakwanire 44 igune goteba nga kurende amangana ararwe moja na sugusu na moichanie elio asoke ore nekiriria ndekenene aita abantu abange abasirike gima ikono gotebanga aserita ekenyamore goteba buyangana ki but the news from the east and the north shall trouble him, therefore he shall go out with great fury and to destroy and annihilate many. Na asoke nekiriria ndekenene aita abantu abange iko chinga kiechi chomo elio nchigo jakoba buya asa abantu bonsi tuasomere nga abantu bomonene abatware okosemeria babeka sare lakini chinga kiechi chomo elio ase bali maminje ya Nyasaye asolio mobe olio asokire kiara wasoma alia kero tuasoma Daniel elia jatebanga kagunjara kali ake kagasoka kabwata maiso kabwati matenjerende nkali kotegerera iko gakorora na gokora makumia kagatura maruoti atata magima elinde kagasoka kagasa go blaspheme kurama Nyasaye kwana mangana yoko gechia igoro ya Nyasaye na guchanda ba Kristo buna tuasomire kurugoro hono chinga gie chomo elio amangana araru mocha amangana araru susu amangana gucho kuruirianyi igako bayo kondo kikigima elindo muruti wana mana gasoka tebenga amangana kieke na igure amana gutacha abantu abasali kigima bono chinga kiechi igo chigo chakera ekemungo kia 40 imaitenga kero kende aigase kefungo kia 40 omoraria umuntu nabara boringa kimakaro mwa kefungo kia 40 na kia bairaro egia toiro nakagunjara kagasoka akagunjara kaiga nigo ereseni yane ko ngoroki egontebinga kekera akagunjara kagocha niko kagocha with changes akagunjara kekero gacha with changes bono aka nakwo kago ikera karo kama now it represents a political religious power political religious the retro ejerende obo Kristo mbora oboke no bwana siasa mbora oboke yes bono changanya aganta kaiga elesi yana egontebinga kikatagete igo kago egontebinga it wants to usurp God's position igo ata kwira libagalia Nyasaye yes
igota kwira ribagari ya nyasaye mono okwira ribagari ya nyasaye na riedi bono kwara sanctuary ya sarigwe abomination ya chakre blasphemy ya soire otanero bwato kubwa mono kiregento igata de gari ya kiregento na ekero bono yaikira aiga bono rese ya paya gonte binga attacks gose obochege obobwa kira sabantu banyasaye kwende chinga kiga this is an appointed time bono mono asike fungo kiriwa somo ya 35 igo chinga kina kia persecution na nde nga kia arrested for 3.5 years between omwaka 538 AD na umwaka 17 na 98 1798 AD some Christians ana domino some Christians were killed abwe kalongo some fungo kia 33 and the others were delivered na bande bakaba delivered bono engakie ya end time nererie omanya kogenda sike fungo kia 40 yamanya ukoro kinga kinga kie kia end time kisegie kia jakire ebintu byagendereire umwaka yo 1798 France erwe manya gwa attack papa kwende ya papacy by striking them from their political power momentarily igachiura chinguru chirio tanga bono cyo bwana siasa cyo serikali ebinguru bibabwate byari France ya jako birwana ekero ya birwanirie ekinguru byabo byakoreki byarire bona ekero byacha koera igano no mwako inagote bya bwerifwe yemo 1798 bona ekero ya era kwende yige kori kubwikanirwa na Revelation komine yamo kefungo kia 8 France yaba represented by Egypt. Misiri ne ritwa kwana robo ruoti boli bwa sugusu south. Yes. Obo bwa sugusu. Bono France yaba represented by south. Ekero bono liyote dia yeri yakikoba healed. Omoruoti o irianyi. Aru amanya gwa attack the remnants. Eyo represented by the glorious Raud. Kero ya bera attacked Nero. Many now the remnants will join in. Abwo abakoro kwa ba Moab, aba Edom, aba Amon. Ibono tuachire kifungo kia 41 ndigeretia. Kinga kiga amarandio na triple messages will be coming na eskorwa ase kinse mwa wao ekiki kori kwamba korokia ngangaki ekisege kikigenderete na boigo overwatch boribwa bwa sugusu bono bogo kigo join na omobisa boribwa Syria bogo join no omobisa obo omobisa yoiga batu arege ntuko kunga triple alliance akifungo kia 43 omoricho gukora agandaga sinini amangana nare gwakunira abu na arori rogonchorigete oroche oboruoti obo litangani gwa joined hands at first bokaminyoga guchi not koruania the remnants bono na the end time bono yabere mamincha opposed bono bamana kuminyoga guchi not bono koria alliance yendera bono kwa bono many people ekero bano ba uchi kogata together ekero ba gata together sangerekane gwe barwo ba attack the remnants however they will be destroyed at the second coming of Jesus Christ bon singa basirigo bono na ya kinga kiga kagunjara kaiga keoro getinga na kunya sai abaro chenga mboga ogeta lakini at the end there will be destruction wa igo no tenga the end of time omweri wechinga kingochore abantu mbaro legendo kya okore kana bata benga bone kekere permanent goika chinga kichi kiregendo ekyo okonyenya suka antu bakonyenya subanya sai ngoiko mwerio na kieko era wata babya waseke bungo kya 45 ekegushia gote bangana na atere niema ya yoburuoti eba sega tie nyanja na egetuno kiriege chenu kyo manene kolinde nonya na boigo na ikire omwerio ye na muntu ndetali oramokonye na era na ikensinyo
onde te yura makonye kiagira chinga kiji the end of time kiaikire na gieko rokorigire gitabu kerio komano karia 16 15 mpaka 21 na kirongo kwa na gera mang'anaya kuna the end of time ego chikocha bona abantu babeka namo bide chamnyo kego gochia gogi na magogi ukomano kego teba yani gotebanga every corner of the world erinda sikulinga mbara bingo ligimbe kamo nduani abana banyasaye erinde bachikurwa the remnant bona mang'anaya mana gocherero libujanga na ki abantu bomana no mario kuikabagwe gitabu ngerabwe selected messages volume 2 chapter 12 page 109 kego tebe kinyamole reiga. All that God has in prophetic history specified to be fulfilled in the past has been. Amangana ari Nyasaye kwanira ase omugano bwa papaninga goikekera ni gwa sama tukaitire aikeranire. And all that is yet to come in its order will be. Na aria akwanira gochikoba ase njireria abaniro omorobirioria nabe kemo omana gotenga Daniel umubanyo Nyasaye stands in his place na ateni na aseri bagariaye Yohana na atani aseri bagariaye asoko manuka the Lion of the tribe of Judah endo yegesa kukia ba Judah also opened to the students of prophecy the book of Daniel and thus in Daniel standing in his place wono manago korega igabu atoborori bwaye that which the Lord revealed to him in vision of the great and solemn event which we must know as we stand on the very threshold of their fulfillment. Arinya saha banete akahoro kelio mo ban Daniel onyamano irase ke tabu gyokumanuka wono kiende tigeo gebisikanete amangana ya oro kikwenga oko chisegie chichiko kolekana amaruira ya gocha ebisa kwebi abantu bale maminje ya Nyasaye omario ya God Nyasaye will come to reign kiagara obwire mangano in the history na ndaga ndete kubwa na ya manyetonsi na hando mari oye gwikabo mubwi kiagera akorera ngana no muruoti oyoroka na nga kabaro munyanguru akorera ngana ki no nyana boy gona ikiro mari oye na muntu ndeta hiyo uramukonye maiti umulisha na kwale ukoro lesson yetu kulia rero ono muna na twayerigereire omwari opi edese nige gotebanga obuya bwa Nyasaye na Beyonce bile Nyasaye ganeti na bikirane boikabikirane at the right time and when the time comes iko bantu babekera Nyasaye chingaki mugoto basi kokera Nyasaye chingaki na de nkiye ko gare kigitra ikirana neke kera tu akwan egia kwanetwe nkiye geta ikirana that this time no there is time and the season for that thing to happen. Gonya sai na bwato moroberi na Nyasaye ni garo ubwo moroberi na bunaro ubwo moroberi ekia kwanire ekia nagoeta omonto mona abore ti asoke manyole kenyamole roga nga how can we draw comfort from knowing that in the end God and his people will be victorious nga kitora atwaro bore munga Nyasaye omogerio na abantu baye babe victorious ngende kingetore mie na omonto yakorete koboriga igogo twaro boremu ekiagera no isakorigeria muna twasomire gitabu ya Daniel ikomenemo ebire Nyasaye bangete biekerante na ebire o bibangire go kibosia bigo kikokoreka nkikira abe mbikirana ngonye ebire Nyasaye kwante binde biekiranire nkiga kogereke bitaikirana nkirate yo bitabe mbikirana Beyonce ebire Nyasaye abangete kabikoreka bikorana igoma ebire toko soma igoro yebitabu ebyo baniko genda ayebwate rorona ki Beyonce buna bigenda to ikerana na Nyasaye na ikirana Beyonce ko bwara numero biri muyamano kegima bono omwancha niyo yotorigereria na boigo beira mona into asichinga ge chonsi ni goto gwakera ngambye mona soko ba mona into asomoroberi oyo na kubwa mona egento twarigererie no korigereria nga ki omwari oya abantu bagoche gwikirase endemere yani omugondo ori go senseria ekoroka nengiya ense tabwati mechando ense tabwati bwoba asekero montaga nyetenga the next power egocha ni ya Nyasaye manyenene ro gocha kulen koira abarabaye bono egetigalete naye konacha na gokoro okonacho kuye kiagera abantu bagocha ko Victoria stadium de bwensi mbaria begekire babegeto gosemeri kwabo asinya Nyasaye tere munande bakorugunga abantu ba Nyasaye igone erebuya omonto nerebuya omonto abe ori okorugunga no muntu Nyasaye
kero mweta morishe ngo da bato aga tanga Nyasaye na tubwire ta gotutika na bako gotika onye tubwate bwa matenere onye turi monto oye dingote ya pasinga Nyasaye tabwate bantu ba abantu bonse na Nyasaye nero batungite lakini go ikona cyo gutwara special relationship na Nyasaye eri no mara gatanga Nyasaye na tokonye to gokora ibibe ogokora ko mocha tote ko moigwera Nyasaye rero mara gatanga Nyasaye na atulinde akulinde bunango. You have to have that relationship na Nyasaye erinde akulinde buno muntu Nyasaye lingana ria Mario Morisi erinde naende okoro gusaba tukoreleseni yituliara lingana ria ne rio Mario na buna nabatebia na buna gwakwanire Nyasaye no bwomuroberio na bunara bwomuroberio maybe oligererie kamera yao neria oligererie kamera eria o motena ria okora straight beko kwegena kwao as Nyasaye na Beyonce ngabikirane na boygo ande to kumoyo. I don't know what just happened to the camera. To kumoyo ngande inki getara ikirana na nki ke gesinyete kende nge oya sinyire Nyasaye tana gosinywa Beyonce ngabikirane kubwarga nomboro byayo yamono na senge njejo tikatusabe. Okay. Mwancho muna Nyasaye biamono senge ncho watu orokirie nga Beyonce biroko kora mipango yao ngabikirana tukirane Beyonce na boy ko chinga kiche kire cyo bobe omanna to eteriare mo especially abantu bao batwariro bwo baigoro ya coronavirus ayonse mona night obuya bwao bobe bokorekana sense paminto baro baruwadire bara septanda bikinya bitari bonse basiseni andi ake bobo ete gosen coronavirus gosenki Beyonce bi babeka abantu bao ba understanding ha ebine bintu bigoeta bantu bao babeke anga asinga nchuko twaro kwegena asinga nchuko yabwao no wa Yesu yoro mo bolito. Amen. Biyo mano Morisi. Yeah, very good. Biyo mano.